reyna að draga yfir 90 gráðnar. Við sáum að segna þegar vinnum sem ekki hérna yfir 90. Hvað á þessu að vera lár? Bara lár. Það reynir maður að hafa hinn nokkuð kjurran og svo báði niðri þegar þú byrjar og dragu upp. Hvað er það? Það ekki að stífa sig af að það. Nei. Og reyna að geta svona svona skoldi. Þetta er sama og sílíkjandi. Sérna undir. Yeah. Undir. Já. Og svo að það. Þú ert að stabilisera þig. Þú stabilisir þig hínum einn frá eiginlega. Já. Já. Og þannig þú ekki reyna að vinna með hinn. Kemur... Og baki. Sér hvað bakvöðin taka fyrst við. Þú átti, já, nákvæmlega. Ok, og svo lyfta. Og bein hér niður. Lyfta, já. Sér þetta er bara skýr í poka. Þetta er mjög erfið. Og reyna að lyfta, já. Engin snúningur og beigð maður þegar hnýðan að beigast niður. Hún á að geta gert þetta gólfinu. Já. Ásamt droppi, reyna að droppa ekki hnýðinu. Já. Lyfta, hvað gerirðu? Lyfta. Aftur. Aftur og niður. Og svo geturðu gert. Á þess að velta mikið. Ok, við hinum einn. Ok, við erum einu og græra svo hana. Og gott í hinum einn. Og ekki dút. Ok, fló. Og upp með ræs. Sem hún hjálpar. Það er fallið. Já. Nei, hún getur aldrei fyrir andlítið á þér. Ná.